Dus ik trek mijn woorden terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan geschieden. Corruptieschandaal is tapeloos. Te bedreigen. Kulturu TV is signing in. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 7249402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij. Huisartsenspoedpost Paramaribo, goeiedag. Zorg kan altijd beter. Zorg is een basisbehoefte van ieder mens. Huisartsenspoedpost Paramaribo zal in de toekomst voorzien in die behoefte. Wij maken spoedzorg bereikbaar en benaderbaar voor iedere Surinamer in de avond, nacht en in het weekend. Vanuit ons medisch triagecentrum wordt elke hulpvraag beantwoord en beoordeeld door de aanwezige artsen. Wij geven advies en stemmen ons beleid af met u. Het kan zijn dat wij u op consult vragen. U zal zich dan moeten melden in een van onze locaties. Het kan ook zijn dat wij u zo ziek vinden dat wij naar u toe komen. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg, onze zorg. Kulturu TV, Alson Sanayong is signing in. En vandaag gaan we wederom in gesprek met de heer Pakai. En Pakai is geen onbekende wanneer het gaat omtrent de bussector. En dat herhaal ik telkens, hoor. Maar we moeten het benadrukken dat den man taki pe yu kmoto, yu mus gi lespeki gi. Yu sabi? Ja, klopt. En hij heeft zich altijd ingezet voor de bussector. En van daaruit eigenlijk a man doro ini a scene taki ya, a man bigin taki about a economie van kondre. We hebben hem gekend. Hij heeft gejoind bij de organic movement. Weet je, en we gaan hem enkele vragen stellen, omdat wanneer we kijken naar de organic movement, heden ten dage, dan zien we een tendens taki na a gersi leki na a heri organic movement e go na wan sei, weet je. Maar laten we die vragen aan hem stellen. De heer Pakai, welkom in ons gesprek. Het is altijd een eer om iemand te hebben bij mij. Mi e taki, mi e gi respeki, winsi yu na president, a winsi yu na Gado. Weet je, iedereen moet die respect krijgen. Yu sabi? Dus voor ons Kulturu TV is het altijd een respect om een gesprek met u te voeren. Maar jij was eens betrokken, we gaan gelijk met de deur in huis vallen. Jij was eens betrokken tijdens wan protestactie pe yu ben de ini wan groep nanga organic movement. En wanneer we kortom kijken naar organic movement, was een movement, dan zien we dat bepaalde mensen zich hebben teruggetrokken. Bepaalde mensen zijn gaan wonen in Nederland. En a deel san tan dyaso, we si taki den man e go na NPS. Met name, we hebben gezien tot zover Hellings is toegetreden tot de NPS. En vandaag zag ik, mi kisi omeni tek, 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 tak Atompai srefi go na NPS. Dus de vraag is, gaat Gentle ook of gaat hij niet? Weet je, andere figuranten, den man dati un no e si moro ini a scene, maar te zijner tijd zullen we wel weten san e psa nanga a situatie dati. Wanneer we praten over de organic movement, den man san ben du den protestacties, et cetera. Ik kan me nog heugen, jullie hadden een aantal punten. Was jij ook een van ze? Hoe zit het met jou precies? Ik groet alle kijkers, binnen zowel buitenland. Met mij gaat het goed. A e go. A no e go fa a mus wani, ma wi e pusu. Ja, en als ik ook gelijk met de deuren in huis mag vallen, yu taki wan bepaalde sani about organic. En mi na lid fu organic, of kon mi taki, mi na wan fu den man san lever een bijdrage tijdens a protest san organic ben organiseer fu meki klanti sabi en yere taki a fasi fa den man ben tiri kondre no ben bun. En te yu luku 4 jaren terug, yu kan taki 2 jaren terug, dan yu kan si, a de duidelijk fu si taki ala sani san organic movement ben tyari kon na fesi, toch, na yu e si taki a e rust op de waarheid. Ma fu disi un ben waarschuw a volk, fu a volk ben de alert, ja, a volk lever een bijdrage, deels, deels a volk. Dus kon mi taki, a volk lever een bijdrage na en fasi. En wi, te nanga di fu tide, wi stel dat op prijs, yu sabi toch, omdat un ben man tyari sma kon op de been. A no taki na bari nen of un ben wani kon ini a spotlight, yu sabi toch, maar a ben go fu taki a richting pe a president, disi a huidige regering ben pari a boto go, un ben si taki a boto o go a branti maka en yu sabi te a go a branti maka a no e move moro, omen sani kan psa nanga en te fu bana sungu a kan sungu. En yu e si taki di a go fasi, no wan slag no de moro, of no wan achteruit, no wan vooruit, no wan draai no man moro. Dan yu si taki a tan tumsi langa wan presi en na sungu pasi a de kba. En als ik dat mag zeggen van deals fu organic trekken gwe uit het buitenland. Als ik, te nanga san mi sabi, den sma fu organic san de na buitenland, ze zijn daar voor studie. Oké. Yu sabi toch, a no taki den lon of den lowe, omdat den feni taki den wani lever wan bijdrage gi a kondre. En den firi en den taki taki, ei, un man keri bepaalde sani ete, wi o go span un bagage moro. En mi e gi grani na dati, en te wi o taki sma, dan mi sabi Masra Gentle nanga mevrouw Marlene Cameron san de fu den studie. En ik vind, ik juich dat toe. Ja toch, want sondro koni nanga sabi yu no man tiri wan kondre. A no te yu sidon ini wan airco kantoro dan yu e gi opdracht nomo, dan yu sabi du en. A sani na theoretisch nanga ini a theorie nanga praktijk a sani mus e go. En als ik dit gelijk mag zeggen, ik heb meneer Atompai niet gekend binnen de organic movement. A ten san un ben vergader, meeting ben de, meneer Atompai no ben de. Yu sabi toch, dus ik wil dat even, te nanga san mi sabi, corrigeren, taki efu sma taki heer Organic go in NPS. Ik ken de heer Atompai niet van de Organic. Ik heb de heer Gentle gekend, Hellings, Maisha Nuis, Marlene Cameron, die van Arde, so den trawan ook tu. Ma den top feifi man san ben de ini Organic, san ben trek a kar, dati ben de Masra Hellings, Masra Gentle, die van Arde, Marlene Cameron, Maisha Nuis. Ja, dat waren die vijf. En jij ook erbij? Ja, tuurlijk. Ja, mi no, mi luku na, mi no e suku grani nanga eer, mi e taki a top vijf. Efu a samenleving wani plaats mi dape, of den tra man fu Organic wani plaats mi dape, a didon na den. Ma mi na slechts, mi no e kon fu gi bari nen. Mi na solanga mi si taki, ei, a sani no e go bun, omdat mi na wan pikin fu kondre, yu sabi toch, ik ben een strijder, yu sabi toch. En mi lobi a right, mi lobi a krin, mi lobi a leti, yu sabi toch. En mi o taigi yu eerlijk, ini a ten san un ben de nanga Organic, a ben de leerrijk ook tu gi mi, want we kenden elkaar niet van tevoren. Na dape un kon vorm a famili. A de taki na Gado ben sreka den yeye poti na fesi kba fu ben go du a wroko. En je kan zeggen wat je wilt, Organic is een eye-opener geweest, yu sabi toch. Na unu meki a papa fu Chan kon swa, want hij dacht dat hij held was, hij dacht dat hij kon maken en breken, maar want niemand kon hem zover krijgen om bepaalde dingen te doen of terug te draaien of, laat me niet zeggen direct terugdraaien, maar un ben meki a man kom uit de kast, hij moest komen praten, hij moest komen uitleggen, yu sabi toch. Dus en we deden het niet van onszelf. Un ben denki, du en gi a kondre. En efu yu e taki deels fu Organic e go a NPS, dan efu mi luku blind, dan mi e si taki na Masra Hellings go in Organic. Maar wel, het is zijn keus. Maar ik ga niet Ik ga niet aan die man zijn keus die hij gemaakt heeft. Maar ik zeg één ding. Ik ga niet naar de NP. Ik ga daar niet kunnen ondersteunen, omdat dati na mi mening, en no wan man no firi wan fasi san mi o taki, yu sabi toch. Leki fa a man meki en keus, precies. Yu mag meki keus tu, toch? Leki fa ala man sabi mi, fa mi e straal uit, fa mi e puru kadoro. Ala man sabi taki mi na a paarse family mi de, yu sabi toch. Omdat sinds mi gro kon vanaf mi yongu yari, mi wroko ini resort, Nieuwe Grond, baka dati a verkiezing san psa, mi lon nanga Luciano Wijdenbosch, 17, mi heri bus ben plak nanga 17, yu sabi toch. Dape wan stap ben gro moro fara en dan mi e si taki mi kan lever wan bijdrage qua systeem. En het zou niet geschikt zijn, toch, dat ik nu ook op dit moment zou zeggen van dat ik ook naar de NPS stap, omdat Hellings naar daartoe is gegaan, omdat hij van Organic is. Nee, efu mi de na wan presi, na dape mi o de. Yu sabi toch, den man go na oppositie bangi, mi go nanga den man, den man e kon ini a coalitie nanga Neef Gado, en dati mi sabi, den man o kon. Yu sabi toch, dus mi a no so wan man, yu sabi toch. Nog erbij, ini a ten dyaso ook tu. Toch, pe a de fanowdu, dan mi o libi NDP fu gi a ondersteuning, dan mi o go gi wan partij a ondersteuning pe mi ben go protest tegen. Laten we even eerlijk zijn, hoor. Di un go na strati go protesteren, un protesteren tegen a huidige regering san ben Klopt. En toen was NPS, de VHP, de PL en de ABOP. En ik zeg, ala man meki en keuze, ya, luku wan tra brada fu unu, Sheredli, a man dati go na A20. Hellings go na NPS. Ma dan, de rest, san mi kon ferstan, fu Gentle, mi no kan taki concreet pe a man go, dati na a man srefi o abi fu verklari. En mi no kon taki wan sani suma dati tamara, mi mus kon corrigeren en. Mi e taki san mi sabi. De rest, den na a paarse family. Dus a prati. Maar, ik zeg het weer, het is die man zijn mening, maar ik zou je eerlijk zeggen, dati na mi mening, mi no bo go ondersteun wan partij san mi go protesteer tegen a beleid fu den man. Want je hoort die geruchten toch van dat wat men nu wil doen, NPS wani teki a lead, dati NPS teki a lead suku fu san VHP, dati toch op het later, den man o de tapu VHP, dus dan den man o go ini samenwerking. Yu sabi toch. En ik zeg het, je kan zeggen wat je wilt, toch? Ik heb niks tegen de NPS. Ze doen hun dingen. Mi e winsi Hellings succes dape. Maar ik zeg het, ik ga mijn bijdrage niet leveren aan een partij die ik tegen geprotesteerd heb. En ik zou het ook niet netjes vinden, yu sabi toch. Tide yu dape, tamara yu dape, yu sabi toch. Efu na dape yu de, de dape, yu sabi toch. Nownow de NDP de oppositie. Den man suku fu schakel a leider uit fu a partij. Dus NDP heeft ons allen nodig. San de na oso kba. Meki un luku pe te un kan doro, san un kan du, want Suriname heeft de NDP echt nodig. No man, duidelijke taal. Daarom zijn interviews heel belangrijk, hè, om te weten san e psa precies. Weet je, en dat willen we zoveel mensen aanmoedigen. Dat, hey, interview kan heel veel losmaken. Weet je, luku a sani san yu e taki dyaso, taki organic movement, tra sma go na Nederland fu go studeri. A no so a tori e go tapu a veld. A tori tapu a veld e gi taki, yere, ai, den man kisi wan moni tok, den man pai den man, den man gwe. Weet je, den man pai den man, den man gwe. Dus daarom is het belangrijk voor ons, maar ook voor de samenleving, dat we interviews doen, zodat a samenleving de op de hoogte san psa precies. Weet je? Maar daarom heb je ook heel veel fa den man e taki, leeghoofdige dyaso ini a regering san a sidon toch. Want den man no stuka, den man no abi a kennis fu en. A sani na omdat na a partij fu yu sidon, winsi wan minister of wan directeur ben sidon na a fesi fu a vorige regering, omdat yu regering kon sidon, wi o puru a man. Tra man no sabi taki niet eens Nederlands. Ya toch? Efu yu no sabi wan sani, go onderzoek. Maar natuurlijk ga je deze dingen krijgen. Omdat men, yu sabi taki a coalitie, nownow den man abi wan yari ete. En den mannen gaan alles eraan en erop te doen fu doti bepaalde sma fesi. Ik weet persoonlijk dat Gentle en Marlene Cameron naar het buitenland zijn gegaan om verder te studeren. Gentle is met ontslag. Toch? Ja. Die man kan niet werken. Die man, wat zou die man hier anders doen? Er zou alleen maar tegenwerking komen vanuit de huidige regering now. Den man ben wani gijzel a man srefi tapu a man verjaardag. Toch? Ja. A man gebruik en konkon ferstan. A man e bereken in plaats un de dyaso miti ini a kondre pe un o duperi mi, pe un o suku broko mi neki, pe un o suku fergete fu mi kiri. Dan betre a ten dati mi go lasi en, dan mi e hari wan master ete of wan bachelor ete fu buitenland. Fu kon baka. Fu kon baka. Maar komen ze terug, denk ik. Tuurlijk. Den man kon baka, dape a no den man oso. Na koni yu mus go teki dan yu kon. Den man abi fu kon, den man abi a, en via hieruit mi e taigi Gentle nanga Marlene Cameron taki, unu ben de a klankbord fu a volk. Unu opo a volk ai. A volk abi unu fanowdu. Un buku succes dan un drai kon baka. Omdat Sranan abi jonge leiders fanowdu. Yu e si a bijdrage san Marlene Cameron e lever te a bel go na Limbo toch. Ja. Yu e si a bijdrage san Gentle e lever toch. Dus ala man abi en koni na en pisi, ala man abi en koni na en fa. Ya toch? Taigi mi eerlijk. Yu e si leki, dan suma gi den man a moni fu lowe? Den man taki toch, wij werden gestuurd door de NDP fu ben bruya sani. Waar is Hellings gegaan? Ja, klopt. Waar is Gerard Lee gegaan? Waar is de rest gegaan? Yu sabi toch? Dus men moet dat ding niet zo zien. Den man na pikin fu kondre. Den man firi tak' a sani e go, den man abi recht fu opo yu mofo. We hebben recht om te praten. We leven in een democratisch land, blad. Ja. Dus daarom wat je zegt, het is goed, toch, dat men vaker interview afstaan. Dan hoor je het van beide kanten, maar wat ik weet, toch, ze zijn gegaan om te studeren. Efu tra sani snap baka dati, mi e taki san mi sabi, mi e taki san mi man frantwortu tu. Ja. Mi no taki sani san mi no man frantwortu tu. Ja, maar want efu mi taki wan tra sani nownow de, dan Marlene of Gentle teki de telefoon, dan den bel mi, dan den skuru mi, na terecht. Want mi taki sani san mi nanga den srefi no taki. Ja. Maar contact hebben we wel. Ja. Dus daarom zeg ik, ik weet dat ze daar zijn voor studie. Ja, nee, duidelijke taal, Pakai. Het is heel belangrijk dat we de informatie nu hebben en dat de informatie eigenlijk bereikt het publiek. Maar laten we een beetje gaan op politiek. Yu sabi, propaganda e furu boi, a sani e gersi leki na tra mun un mus go stem. Heb je dat gevoel ook? A fasi fa a propaganda e furu nownow? Toch niet. Niet, na? Toch niet. Oké, waarom niet? Efu yu luku, efu yu sidon luku bun toch, dan yu e si taki na ieder voor zichzelf, God voor ons allen nownow de. Te yu si, te yu luku a huidige regering san sidon nownow de, ABOP, PL, VHP. A bo fiti so taki te den man dati ben abi wan taki, yu bo si ala den drie voorzitters sidon a tafel, leki fa den man ben go ini a, di den man ben opo oppositie go a coalitie toch. Te ABOP abi wan sani, yu e si VP, ya, te ABOP abi wan sani, yu e si Chan dape. Nee. Yu e si, sommige yu kan abi, want hij is een slijmbal, hij is niks, dus. Sommige ABOP heb je altijd, ja. Nee, nee, den man lesi fadon. Dus na ABOP e gi a man pikin zuurstof, want a no de noti noti, wan dede piri e tan wan dede piri. Yu sabi toch? Dus sowieso, bijna wi o taki den tu partij. Want ABOP na PL, PL na ABOP, den man dati na wan. Yu e si den drie voorzitter, yu e si Somo, yu e si Brunsi nanga Chan, na wan tafra, taki ai, wi e taki nanga volk, ai, wi san de wan wiki, wi san, want wi e vorm coalitie. Nu na ieder voor zichzelf, God voor ons allen. Maar wij Surinamers, wij moeten niet vergeten. Wi e fergiti snel. Nownow de a sani san mi si e psa nownow de. Den man, hey, den man o gebruik bepaalde figuur. Vooral de VHP. Den man o gebruik bepaalde figuur fu kon kori un again and again. Ma Srananman, mi wani taigi un taki un watch. Un brai tu ai. Yu sabi toch? No meki den man e tan leri unu tak' un de afhankelijk fu den man. Sori den man tak' a ronde disi te yu o go na stembus, yu wani de afhankelijk fu yusrefi. Yu sabi tok. Want now den sani o kon, den man o lon gwe na binnenland, buitenboord o kon. Den pasi o krabu. Den man o kon nanga, ma bijna yu no kan taki a regering disi tu e du, yu e si tak' den man e du sani taki den man wani kon baka. Want wan regering op na de verkiezing een jaar, un ben mus e si tak' a sani e lolo, a sani e wandel. Ma stroomtarief e kren. Now unu de na bigi dyugudyugu nanga unu bushouders, want 5 mun kba un no kisi moni. Maar ja, daar zie je weer een PLO die een verlengstuk is van de regering, want den man dati no e kon opdagen fa den man mus kon gi unu. Yu sabi tok. Dus no meki den man kon kisi unu. Want als je dat ding nu goed kijkt, dan heb je weer een soort figuur san 4 yari a man lever kritiek. 4 yari a man lever kritiek. Fa wi nengre, mi no e discrimineer, mi lobi ala volk. Fa wi nengre mus de alert. Fa wi nengre mus opo un ai, un mus teki un presi. We, den man no kba meki a route af. Pe a nengre dati lon doro baka? Pe a man lon dati go, pe a man lon go baka tide na dei? Dan daarom ik zeg ik van, un mus de na ai. Want den man o gebruik bepaalde figuur fu kon miti unu, fu kon denki fu kori unu. Toch? Èn un mus sabi un presi. Yu mus si en leki na te skoro bigin tok. Dan eerste kwartaal juffrouw e taki. Tweede kwartaal juffrouw e taki. Yu no e yesi juffrouw tok, yu a wakaman. Yu a gangster, yu no e leri les tok. Yu e du san yu wani tok. Juffrouw e taki taki tok. Derde kwartaal now tok. Examenperiode tok. Dan yu e si a hit. Dan san den man e du? Goedemorgen, juffrouw. Juf, moet ik het voor u vegen, juf? Ai, den man e slijm. Den man e kon lief. Juf, ja, juf. Juf, ik heb mijn les. Juf a fesi, juf a baka. Dan juf e luku yu. Dan juf e bari kan taki, oké. Yu mus kisi cijfer daar, dus so bun yu kon okro juf. Na net so den man disi de. Den man kon, den man sidon. A volk e taki taki. Organic kon na strati. Sibranu kon na strati. Disi kon na strati. Dati kon na strati. Petitie. President e boro fu bakadoro e gwe libi den sma. Sma ini rolstoel e go. President na firi. President no e kon, a no e taki nanga den sma. Yu na wakaman. Juffrouw e kon, yu no e taki nanga den. Leerkrachten e kon, yu no e taki nanga den. No, a man yu no e taki. Yu na karasa, yu na king of them. A libi wan yari ete fa waka now. Dan now wi o kon yere fan taki disi o de gerealiseerd, dati o worden gerealiseerd. Brada, fu mi part, niks den man no abi realiseer moro. A enigste sani san den man mus realiseer gi unu now de, na taki 25 mei 2025, meki a verkiezing, den man meki a verkiezing hori fa a mus hori. A mus hori. Dati a man mus du gewoon. Dati a man mus du. Hey, Pakai, want er is niet echt iets waarover we nog kunnen praten. De president zegt hij heeft Suriname gered, maar ik weet al wat je gaat zeggen. Maar een van de belangrijke zaken waarop ik toch wil komen is, Yes, we zijn er weer. Pakai, zoals ik daarnet heb aangekondigd, dan, als ik je nu vraag bijvoorbeeld, ja, de president zegt hij heeft Suriname gered, dan bijna mi sabi sortu antwoord yu o gi. Maar een van de zaken in onze, volgens mij, een voor de laatste interview, yu geeft aan taki Masra Misiekaba mus go na oso baka, want iedereen weet je bent van de NDP. Weet je, en na yu taki. Weet je toch, door jouw woorden, et cetera. Kande fa a bus srefi spoiti helemaal paars. A bus is spoit paars. Ja, paars, paars, ja. Ja, klopt. Maar ik heb vernomen in de media, ik heb het gehoord en op het nieuws gehoord, het was zelfs op de radio, dat uit betrouwbare bronnen, dat de heer Misiekaba e drai kon baka na oso. Ik heb weliswaar nog niet op zijn Facebook page gekeken, als hij richting huis gaat, weer richting de NDP. Maar wat betekent dat voor jou? Arki, mi wani piki a pisi fu Chan, taki a man red Suriname. Nefo. Hey. Efu na grap Chan e meki, toch, meki a man taigi unu, yere. Mi granmama bo taki skrifi oransi nanga taki oransi a no wan. A man e skrifi, dus a man e kondig ansa ini skrifi. Pe i si a man red Suriname? Pe? Meneer Chan, waarmee heeft u Suriname gered? Met het, hey, luister, nou, liever geef ik u geen antwoord, hoor. Oké, kon libi a man, kon libi a man, kon go tapu Misiekaba. Wat heeft dat voor je betekend? Taki a boi e hari, gi wan schijn san a fasi fa Misiekaba e kon tapu a boi, want a pati e naki, yere. Mi o gi en. Wakti. Wakti, wakti, i no weri mi ede eigenlijk toch. A signaal toch, mi no wani gi no a signaal, boi. Oké, oké. Maar wat betekent dat voor jou, jouw mening? Luister nou. Mi taki den man o sroto Bouta. Odi Bouta. Wi Bouta, wi voorzitter. Hey, wi hori en dape, mi wasi a. Hey, mi ben taki en kba ini a vorige interview fu mi nanga yu. Taki Andri Misiekaba moet terug. Hij moet niet. Maar ik ga je eerlijk zeggen, dus, yu sabi tapu a veld toch. Dan mi yere a man bo go na NDP, ABOP. Dan mi sabi meneer Misiekaba vanaf mi de pikin boi, dan mi taki, ei, sowan man no de geschikt. A man na wan kreatiman toch. Yu kan taki san yu wani, yu lobi a man of yu no lobi en. Misiekaba na wan kreatiman. No meki grap. Èn mi no de leki wan, ei, dus mi o taki fu mi yere fa mi sabi Misiekaba yere. A fasi fa a man e tyari ensrefi toch. A no meki a man e meki en. Na wan yeye. Na so mi sabi a man vanaf Boonweg ini a praise-team. Wan kerki un go toch. Ma a kerki boi fa mi dya, daarom mi ben bribi altijd taki Masra Gado altijd o bescherm mi. Omdat mi no e du kruktu toch. Mi no perfect, ma wi e suku fu tyari unsrefi bun. Nanga a kon baka fu Masra Misiekaba punt één, mi no wani dyompo bari ete taki ai. Ma efu a sa de so, yu sabi toch, dan mi ati o sidon. Èn a voorzitter srefi fu a partij ati sa sidon. Want Andri Misiekaba na wan pikin fu NDP toch. Èn winsi fa wan pikin de, winsi fa wan pikin tan, yu no abi bigi batu fu bori en. Ma mi no wani go ini detail san psa tussen en nanga den topman ini a partij. Yu sabi toch, mi na pikinwan na bakasei e kon, yu sabi toch. Maar leki fa a wortu fu Masra e taigi unu, èn a man na wan bribiman, taki vergeef. Dan mi sa wani aksi Masra Misiekaba ini a disi, dan vergeef. Vergeef. No, no, libi sani. Yu sabi toch, Masra Misiekaba, kon baka. Omdat mi o taigi yu. A fasi fa yu tyari waka ini de NDP, no wan partij yu no man tyari waka so. Den man o go boycott yu. Den man o boycott a man. Èn te yu si a drai baka kon fu Misiekaba, dati wani taki na wan, a no ensrefi o kon. A man e dini wan Gado. Na Gado o meki a man kisi a firi pe a mus go. A man sa kisi en openbaring of a man mus kon of niet. Kunnen we zeggen, het is een grote aanwinst als, mocht het zijn dat hij terugkomt, een grote aanwinst. Suma no si en so, no abi si en so, ma mi si dati wel. Mi si dati wel. Ik was vandaag in de stad en iedereen, mi man, kulturu Misiekaba en zo, weet meteen, dan man taki boi, maar san wi e si ini Misiekaba srefi? Wat zie jij in Misiekaba? Hij is een legend. Te mi taki legend, a no taki na leki fa yu sabi di wreed fasi. Die man is een legend. Die man is een voorbeeldfiguur. A man na wan fu den yongu man ini NDP san gro kon. Leki fa Masra Adin gro kon yongu yongu mindri. Mi no sabi efu Misiekaba go moro yongu dan Adin ini NDP, ma André Misiekaba na wan fu den yongu wan. Èn NDP na wan partij san e meki yongu wan. Èn e gi yongu wan okasi. Èn jongeren abi Misiekaba fanowdu. A partij abi Misiekaba fanowdu. Suriname heeft Misiekaba nodig. Mi e taigi eerlijk, dus voor mij, ik zeg u van hieruit, Masra Misiekaba, meki Gado teki yu lobi. Mi yere yu e kon baka, mi sa breiti. Èn mi o taki en dya baka. Te mi sa kon tapu a podium kon gi yu a brasa. No wan man no mus hori mi, mi o toto den man. Mi o pusu den man dati trowe yere. Yu sabi tok. Omdati mi o taigi yu eerlijk. A fasi fa mi si den man disi e tiri kondre now de tok, papa. Mi ati e sari. Mi ati e sari. Yu sabi omeni sani den man disi e kibri ini a media? Tyi meisje e seri den. Ei, papa, mi de tapu a veld. Daarom mi taki, a hei, ei, un watch yere, un de na ai, daarom mi taki, no meki den man kon kisi un nanga no wan man. Èn mi taki wan sani owktu yere. Suma nyan kalaka na en ati o drai. Un no stem gi no wan man san populair moro. Man san de aanzien. Omdat a man, un sabi a man, a man e geweldig, a man e tyari wan bepaalde status. Dati no e tyari vooruitgang gi wan kondre. Omeni man mi e luku den man. Den man e meki uitspraak fan taki mi abi ala sani, mi libi sidon kba, mi no abi neks e suku moro, mi de fu mi kba. Ma toch yu e luku taki den man e hasi wan fu kon ini a politiek. Yu denki dati na fu kon seti Sranan? Na fu kon verrijk densrefi. Wan guduman toch, noiti no man hepi wan mofu ini a wan yere. Wan guduman. Noiti no man hepi wan mofu ini a wan yere, a man o luku guduman yere. A man o luku man fu en skal yere. Luku a wan san kmopo uit a ghetto nanga yu san kon tapu a lijst, dan yu poti en gi a man dati. Omdat a man sabi fa a de, a man sabi fa a pina de. A man sabi fa a de fu sribi nanga ventilator. A man sabi fa a de fu sribi sondro ventilator. A man sabi fa a de fu sribi nanga maskita kandra, nanga sondro maskita kandra te maskita e nyan yu. Ma efu yu leki ghetto man e go stem, kom no taki, ei, ei, ik sla mijn mond, jongen. A wortu ghetto srefi. Mi, a wortu dati e stori mi. Ini wan interview nanga wan bigiman fu Tata. Glenn. Yu sabi tok, a man san e meki den kino. Yu sabi tok, den Facebook kino, ma a man de dati live furu na Facebook. Mi taki en tu, dan esde mi yere Masra Lembo of tra esde Masra Lembo e taki en baka taki, puu kmopo nanga wortu ghetto. Ma mi kan seni a video gi, 5 dei geleden. Mi taki en ini mi live kba, fosi Lembo taki en. A no e go taki fosi Lembo taki of fosi Lembo no taki en. Ma na wan sani san mi ben abi en over kba. Puu kmopo nanga san ghetto. Ja. Dus eigenlijk, we gaan het niet tot een discussiepunt maken, maar ghetto is meestal, want ghetto is relatief, hè? Dus eigenlijk, ghetto in Sranan. Ja, dus eigenlijk als je ghetto bekijkt ten opzichte van Suriname en Brazilië en Afrika, dan yu si a kloof. Ghetto toch? Na ghetto na maffia, ei, efu Sranan ben abi ghetto toch, yu no man fietserij psa dape. Efu yu na fu ano dape, yu no man waka psa dape. Ghetto na fu yu kan sidon dan, brrr. Wan lo sani, wan lo sani e se, wan lo sani e psa. Sranan wi abi, Sranan toch. Achtergestelde buurt. Juist. Wi abi dyaso ini Sranan. Mofu ini a birti. Potiman birti. Dan mi e kon baka taki, te yu sa go a stembus, no poti en. Luku a man bun, volg a man bun. Yu firi, omdati te einde fu a rit, dan yu mus luku taki a man o seti den man fu a man ini a koffiekamer. Nanga san a man e dringi kofi heri dei. Ala den man di ben prei ghetto-leider. ABOP ben abi ghetto-leider. VHP ben abi ghetto-leider. NPS ben abi ghetto-leider. Ala den man ben abi ghetto-leider. Baka verkiezing, den man sidon. Yu si den man ete? Èn na unu den man e kisi. Unu fu den pinaman birti, den achtergestelde gebieden, na unu den man e kisi. Nanga unu den man munt e fala tapu den jongeren. Un watch, yu, hey, hey, ik ga jullie één ding zeggen. Un den yonguwan toch, vanaf 18 jaar san man stem, un man stem go a stembus toch. Sidon toch, dan yu denki vanaf skoro bangi, dan yu si yere suma tyari, suma, toch suma du wan sani gi a kondre, sortu regering. Un no go kari, un no go taki tra sani. Un no go taki tra sani. A feit. Den sma wani go nanga mi. Ya, duidelijk. Yu sabi toch? Den jongeren vooral. Un no meki no wan man kon kori un nanga moi telefoon. Want mi o gi yu wan tori. Mi si den man opo wan model. Mi si den man opo wan model nownow de. Ala den politiek partij, mi no taki a sani dati no mag. Ma no meki den man lo unu nanga no wan ben. Mi e tan taki en baka. Mi na neks nanga den pokuman. Den man mag meki den sensi. Ma a gersi taki te den man e level, te den man e taki nanga publiek, den spreken na tin moni, dan den man kba. Dan wi o prisiri, dan wi o dansi. Hey, bigri, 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 sopi nyan. Na dati na politiek voering fu den man nownow de. Luku bun. Ma a campagne no start ete. Dadelijk, a hitte e kon. En daarom mi no, daarom luku dya mi kon na opwarming. Mi no pusu grunu ete. Wan lasi sonten. Sma no taki nanga mi moro. Ja, want ik zie dat het grimmiger gaat worden, hoor. Maar laten we hopen dat het niet lijfelijk gebeurt, maar uit een social media campagne ook toe, weet je? Luku no, dan mi o taigi yu wan sani. Dan dape juist yu o fuck up. Social media, dape yu o fuck up, want te yu pusu kon, a sma abi ala ten fu arki yu. A sma e go arki 15 leisi, 20 leisi. Dan a sma e go. Dus te yu o pusu kon tapu a social media, yu mus pusu kon bun. Want Chan ben pusu kon bowtu a ten tok. Yu no e si baka. Nanga NDP, na san a ben pusu kon, a dati wi o pusu kon baka. Un na furu sani e go suku. Mi taigi wan topman ini NDP kba taki. Unu, hey, no. Ja. Nee, Pakai, we gaan nu rondom de 40 minuten. En we moeten afronden. Sortu boskopu yu ben abi gi a people tot slot? Tot slot, san mi abi gi a people. Un hori a ede koel. No meki no wan man kon gi siksi fu neigi. Un nyan en fo, wan un no dede. A prisi ben taki un mus span a riem tok, un no man span en moro tok. Boro wan extra olo gi a wan. Dati na fu a wan yari ete. Un o topu topu, un o lontu lontu. Un no dede. San mi wani taigi unu, vanaf now kon miti 2025, un de na ai. San un man teki, un teki. Winsi den man gi wan envelop nanga omeni duizend SRD, yu e teki en. Den man taigi yu taki ai stem op mi, yu o kisi wan pisi dyari, yu e teki en. Yu no e ferstan san mi taki no? Winsi den kon ini yu baka pasi, den kon hori wan miten, yu e yere, winsi den kari, go arki, yu mus go arki, go arki. Ala sani yu mus teki. Yu no e ferstan? Yu e teki, yu e teki, efu yu no man teki moro, yu e pusu go ondro yu bedi. Yu e teki. Omdati yu mus puru en gi den now. Want na so den e denki taki, ai, we gaan niks voor ze doen. Een jaar voor de verkiezing gaan ze ze verwennen. En Srananman, mi o taigi un eerlijk. Den e feni un tapu a pistori dati yere, nanga pistori dati den e feni un yere. Un e fergiti snel. Mi Gado, a volk san mi si e fergiti snel na Srananman. Maar bij deze, mi si taki un no e sribi moro, want mi o taigi yu eerlijk. Mi breiti nanga un, a volk taki un kon de na ai. Un pompu den. Ma nanga san mi wani tapu, mi e taigi un baka taki, un de na ai. Un no go stem gi man san populair. Omdati yu e si taki tu padra a man de na Facebook, of tu padra yu si a man e du dati, a man lai nanga moni, a man, heri di den man e kon, heri di sma e poti wan lo sani, fa a e go so, fa a e go dati. Dati wani taki, na tapu a schaal, nanga den schaalsma dati a sma o libi. Stem gi den wan san lontu nanga yu, san lon nanga yu. Want mi o taigi yu, den man a no unu de. No unu de, bepaalde figuren kba san mi si den man wani poti tapu leisi fu kon, fu taki den man o kon seti kondre. Yu no man taki nanga den man srefi te yu nanga den man miti a strati. Na vrum, reisi psa. Eri di a man de nanga airco, yu no man taki nanga a man. Ik kan namen voor je noemen, hoor. Ik kan geen namen noemen, den lai. Den lai, den lai. Yu e meki mi dan. A no mi si, ei, a no mi si omeni man e saka e waka. Omeni fu den man. Dan heb je gelijk. Omeni fu san mi na vrum, tidit, tidit. Omeni fu den man san mi si taki e kon tapu leisi nownow de. San e meki e klari kon, san mi yere disi e kon, san mi si kon kba. Mi man, 4 yari geleden, te nanga 3 mun geleden, 4 mun geleden, yu no man taki nanga a man. A man, bigi wan. Bijna a man no e tutori, a man na te wru. Dan now yu o kon kori mi, yu o kon waka huis aan huis taki mi mus stem gi. Mensen, baka 2025 na sem gedrag o go nanga langa. A man o go ini a gang fu a man, yu denki taki a man o kon sidon nanga yu tapu a uku pe maskita de ala neti? A man o go pe a cocktail e dringi. A man o go pe a nyanyan e koti nanga nefi, e dyuka nanga forku. Wat is de rekening? 150 US. 300, a no ese, efu yu no e ferstan. Na US dollar a man e pai gi a man rekening. Yu firi? Ma disi na mi lobi hori en cool. Omdat a signal ete vanuit NDP, a kanaal no piki ete, a no lusu ete. Dus dan efu mi no, mi mus go dyompo e meki wan loso sani. Den man o taki san yu si a man fu dya so. A man tron onze maat. San taki, den man, a man na vanaf 3000 dala a man e wroko. We, nyan mi go moni de e tan fi yere. Nee, dati suma yu e taki, suma yu e taki. Go moni. Dati fu kari a man, den man gi unu wan hint. Mensen? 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 Mensen toch. Nee, duidelijk, duidelijk, duidelijk. Nyan mi go moni fi. Dan fi a man e teri US dala, dan a man de nanga wan smara baki nasi. Dan na dala yu e teri, yu e gi mankeri. A wan sibopu karnali yu ben musu e dyuka en nyan. Yu sabi toch? Mi abi en over a moment dati san yu e kon taki ai, mi man, waar gaan we naartoe? Dan ga je mij komen zeggen dat men is in belang voor land en volk. Srananman, kon mi taigi yu wan sani yere. Omeni fu den san wani lon kon fu kon teki taki den kon yepi Sranan. Na fu den gi den nanga den famiri yere. Daarom mi e tan taki, den man fu den man no man poti den dape, na den pôtiman ini den achtergestelde gebieden, ini den pôtiman birti, ini den mofina birti, yu sabi toch, san no abi en bun, yu sabi toch, na dape den man e kon puru yu. Te den man stem, te yu stem den man poti kba Sranan. Ei, jongeren vooral, ik ga je eerlijk zeggen, doen jullie het goed. Yu sabi, jullie kennen me allemaal, ik ben buschauffeur, ik ben bushouder, dagelijks mi e vervoer omeni honderden passagier. Ik zie het, jullie hebben het moeilijk. Ouders komen naar me toe. Chauffeur, ik ben met drie kinderen, kan ik voor één plek betalen? Huh? Jullie weten het, 20 SRD tarief, maar jullie kunnen het niet permitteren, 10 SRD. Laat geen enkele president, laat geen enkele vicepresident, toch, jou dingen komen uitleggen. Ziet u? En jullie zien het zelf. Yu e si a onbeschoftheid fu den minister. Huh? Die mannen gaan tekeer. Huh? Je hebt de president, huh? Die komt zeggen, huh? De VET heeft geen verstand van economie. Nu hebben ze geen verstand. Maar toen jij in de oppositiebanken zat, hadden ze wel verstand. Toch? Daarom mi lobi a tra brada fu mi. A boi san e interview. Bij deze voeg ik alles van hem bij de mijne wat hij gezegd heeft over de president. Dus als je wil weten, als je mij zou vragen qua a uitspraak fu a president, taki a man red Sranan, nanga seti a economie fu a kondre, fa a heri a yongu nen, a ben dari Jamiro Pink. Jamiro Pink. Kon teki a antwoord na Jamiro Pink about a vraag san yu stel mi taki Chan taki a red Sranan nanga dati fu a economie. Je moet je schande, Chan no e syen, je moet je schamen taki yu e bespreek feti tide na dei. Ma den bigisma wan sani e taki, dyompo teki taki a no noti, yu mus tan lengelenge nen. Ma yu e si toch, yu no man tan lengelenge, na wan finga nomo yu hori en, yu o fadon sumu dadelijk. Sranan, un teki mi ini lobi. Duidelijke taal. Kikiri 2025. Ja, man. We druk kikiri en duidelijke taal, dat is zijn mening. En wij van Culturu TV zeggen altijd, we respecteren ieders mening. En zoals u ziet, dan zijn we in de bekendste en de populairste bus van Suriname. En ik zal u vertellen hoe die in Nederland, no? Nee, ja, we zijn in Nederland. Het is koud. Zie je, het is koud. Ja, en na airco bus yu kon teki dyaso. En ik zou zeggen, ben je in Suriname, den sma san e kmoto na tra sei, link op nanga Pakai, want Pakai e seti en bus. Kon mi big up den Holland sma even. Tata, Holland teki yu big up, boi, a no pikinso sma mi e go teki a Zanderij, boi. En den taki den volg mi. No, ei! Den sma bo neem mi kwalijk, ei. A psa 10, boi, a psa 10, 12 gezinnen kba. San mi go teki, nownow den mi e rei wantu. Tra wiki den e gwe. Mi o tyari den gwe. Yu sabi tok? Via Lembo srefi, sma contact mi via Gerald Hardewijk. Tata, sma e meki meki nanga mi. Mi no o kori den, den denki mi te den kon. Den taki den gun mi a moni san den bo pai wan garage san e go teki sma a Zanderij. Daarom, moro snel mi meki a airco fu a bus tu, want a na sribi, ala sani kan du. Switi, switi, switi. Nee, duidelijke taal. Switi, hè? Nee, nee, switi. Alston Sanayong is signing out, zou ik zeggen. Blijft u ons volgen, want we komen met meer nieuwsitems. En ik zal u vertellen, soms a sani e druk gi mi ook tu. Yu sabi, ik heb ook mijn gezin te verzorgen en et cetera. Weet je, maar we zijn bezig. Tezamen met Culturu TV, fu tyari a sani kon tapu wan hoger tempo, tak' na heri dei te yu doro oso, efu yu druk play, dan a sani e play non-stop. Maar blijft u ons volgen, subscribt u en we komen met meerdere items de komende dagen. Dus blijft u ons volgen. Alston Sanayong is signing out and until the next time. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Un no hori no lo, tan bribi na unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah.